Nagturong ti grupo ti tour guide ti Tuba sadiay Kabayan Benguet para iti kaunaan a benchmarking activity da. Best practices ti ili iti turismo na ibinglay. Daytoy ti detalye. Manamnama ti ad-adupay nga aktibidad nga ipatumpal ti grupo ti tour guides iti Tuba. Adakkel ang makatulong para iti panangpaseatpay iti programa ti turismo ti munisipalidad ang mabigbigbig kas gateway to Baguio. Babanda ito'y kadagiti adal ang nasursuro ti Tuba Community Tour Guide Association iti panagturungda iti Kabayan ti Cradle of Iboloy Civilization para iti first benchmarking activity da. We choose Kabayan Benguet as our benchmarking destination because it has a similar tourist attraction here in Tuba, and also when it comes to their cultural heritage, it is also same here in the municipality of Tuba that we also preserve our cultural heritage here. Ti Tuba ken Kabayan Benguet ket agpada nga ibaloy ti original settlers da. Ken no may papan iti turismo ket agpada da a high altitude. Ken mabigbigbig kadagiti ecotourism attraction ken major hub kadagiti outdoor adventure. Nalatak ti Kabayan iti panagbalin kas modelo iti probinsya ti Benguet gapo iti well-established system, clear development plans, ken effective strategies daytoy iti panangimanehar iti tourism sites, panangorganisa iti tour guides, ken panangidanon iti dekalidad a serbisyo. Babaan iti strategic benchmarking, masursuro da iti best practices, community initiatives, ken tinapintas a partnership, tinagbaltan ti local government ken stakeholders, ken tapno mapaseat da iti programa, operasyon, ken future tourism projects iti Tuba. Ang aking natutunan sa bayan ng Kabayan as a tourism destination ay ang kanilang awareness, bukas ang kanilang isipan sa turismo at ang kanilang cooperation sa isa't isa at ang kanilang preserve sa kanilang cultural heritage. Naikan gundaway da ang mabisita ti opisina ni Kabayan Municipal Mayor Rex Guzman Acquisan ken Kabayan Tourism Head Fernan Bangonan para iti nasawagan dat. Kastamot ang napasyar da dagiti sumagmamano ang may pampanakal a pagpasyaran ti ili ang nalatakas gateway to Mount Pulag, the highest peak in Luzon no sa dino makita ti Sea of Clouds kanay dumduma a biodiversity daytoy. Pagyamyamanan mo ti Community Tour Guide Association ni Tuba Municipal Mayor Clarita Salongan kanda dumapay ng opisyal iti Tuba LGU iti panang suportada iti daytoy a baliging nga aktibidad da. And with regards to their visit in the municipality of Kabayan, the learnings that they have gained will greatly help them in their role as tourist guides that can also boost or enhance the activities that can be offered in our municipality.